Memang benar Bang, yang namanya planner dari miliknya APR itu mantep banget Bang ya. Hemat listrik, power tenaganya bagus, dan juga awet banget abangku. Tenaganya juga besar Bang ya. Ini wattnya hanya 450 watt, tapi power tenaganya setara dengan 800 watt. Mantap banget ya, RPM-nya 16.000 RPM. Nih Bang, sudah dapat juga dengan pengamannya tuh. Ya, plastiknya udah bagus banget, udah rubber karet. Nanti kelengkapannya Bang udah dapat juga dengan kopernya, skonang udah dapat semua Bang. Dengan mata-matanya juga sudah dapat, matanya 8,2 ya. Garansi resmi. Kalau kualitas di bawah brand Makita, pulangin saja meskipun Abang sudah pakai selama 1 minggu. Langsung kecek Bang, APR nyata kualitasnya Abangku.